Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua saudara-saudara saya, sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Yang sama-sama kita hormati datuk-datuk, datin-datin, puan-puan, tuan-tuan, hadirin hadirat yang berhadir pada malam hari ini, semuanya insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya baru saja melalui Laut Merah, menyeberang dari Mesir menuju ke Palestina. Jadi izinkan menarik napas sejenak. Ada tadi kaki yang terpijak, ada tangan yang terjatuh. Sudikah puan tuan memaafkan kami semua? Ini semua yang datang adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang sanggup, siapa yang mampu mengumpulkan orang sebanyak ini? Tidak ada yang sanggup. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Yang boleh mengumpulkan hati manusia sebanyak ini hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditanamkan Allah cinta ke dalam hati mereka, sehingga mereka berkumpul datang ke rumah Allah kerana cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menunggu dari maghrib tadi, yang menanti dari asar tadi, dia mendapatkan pahala i'tikaf insyaallah. Amin. Malaikat mendoakan dia, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Allah merahmati dia, Allah mencurahkan ampunan dan kasih sayangnya insyaallah. Kami dari jalan tadi, saya hitung kira di jalan ada 6 shaf. Bukan jamaah yang 6 shop, kereta parking 6 shop di luar. Sepanjang jalan. Saya tak ingin esok pagi orang berkata, kenapa rumput dan bunga-bunga di Tawau rosak? Karena datang Abdul Somad. Ini semua kerana cinta kita jaga semua. Mudah-mudahan kehadiran Al-Faqir Abdul Somad semakin membuat kita dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin membuat kita sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
lama kereta kami tadi tak boleh bergerak. Mundur tak boleh, maju ke hadap pun tak boleh. Kami berhenti lama. Saat lama berhenti, saya memandang ke sebelah kanan. Saya tengok ada kereta putih, tulisan di belakang kereta, Allah Maha Kuasa. Manusia langsung tak ada kuasa. Betul, betul, betul. Yang punya kuasa malam ini hanyalah Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Abdul Samad banyak salah, kita banyak dosa. Dosa mata, dosa telinga, dosa hati, dosa pikiran. Yang suci hanya Allah. Subhanallah. Kita banyak menerima nikmat Allah, nikmat sehat, nikmat nafas, nikmat hati, nikmat pikiran, nikmat langkah kaki. Yang layak dipuji hanya Allah. Alhamdulillah. Semua kita kecil malam ini. Kalaulah tak ada abang, kalaulah tak ada polis, kalau tak ada saudara saya, tak akan mungkin saya sampai dari kereta, naik ke atas. Rasa-rasa kaki saya tak menginjak lantai tadi. Sampai kemari. Yang besar, yang kuasa hanya Allah. Allahu Akbar. Kita tiada daya, kita tiada upaya, kita pun tak ada sebenarnya. Yang haja anak Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ada malam ini hanya cinta kepada Allah, hanya kasih sayang kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kita malam ini adalah junjungan mulia kita, Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala nabi. Yang pertama, ketika Nabi Adam alaihi salam tersilap tersalah makan buah khuldi, maka dia berdoa kepada Allah. Doanya kita semua hafaz. Inilah doa yang paling tua. Inilah doa yang tak pernah tinggal selepas sembahyang. Inilah doa yang kita ajarkan kepada istri dan anak keturunan kita. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ketika itu Nabi Adam menambah doanya, Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqin Muhammad. Ya Allah, dengan barakah Muhammad, ampunkanlah salah saya, ampunkanlah khilaf saya, ampunkanlah dosa saya. Dosa Nabi Adam diampunkan Allah kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam, Nabi number yang pertama. Nabi Muhammad yang ke 25 Rasul. Aminah belum menikah dengan Abdullah. Abdul Muttalib belum menikah dengan istrinya. Tapi kenapa Nabi Adam waktu minta ampun kepada Allah,
menyebut nama Nabi Muhammad. Sebab ketika Nabi Adam diciptakan Allah, Nabi Adam, nafakhta fi ruhi, engkau gembuskan ruh ke dalam badanku. Rafa'tu ra'si, aku angkat kepalaku. Aku tengok di tiang aras ada tertulis nama yang bersanding dengan namamu. Nama yang bersanding adalah nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid Al-Kautsar bukan cuma nama Muhammad yang ada di tiangnya. Ada nama Abu Bakar Siddiq, ada nama Umar bin Khattab, ada nama Utsman bin Affan, ada nama Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Apa maknanya? Ini menunjukkan Masjid Al-Kautsar Tawau ini adalah Masjid Ahlus Sunnah wal. Esok kalau ada orang bertanya, kenapa ada nama Abu Bakar? Kenapa ada nama Umar? Kenapa ada nama Utsman? Kenapa ada nama Sayyidina Ali radhiyallahu anhum ajma'in? Sebab Masjid Al-Kautsar Tawau adalah Masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu salah satu ciri daripada Masjid Ahlus Sunnah. Ada Sayyidina Abu Bakar. Masa solat tarawih kita sebut nama Al-Khalifatul Awal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq. Semua jamaah menjawab radhiyallahu an. Betul? Malam ni macam tak ingat menjawab. Al-Khalifatus Sani Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Al-Khalifatus Salis Sayyiduna Amirul Mu'minin Utsman ibn Affan. Ini adalah tanda Masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sayang kepada Nabi, kita sayang kepada keluarga Nabi, kita juga ta'zim kepada sahabat Nabi. Kita bukan Syiah yang kata sayang kepada Nabi tapi membenci Abu Bakar dan Umar. Mudah-mudahan kita di Tawau, kita di Sabah, kita di Malaysia, kita di negeri Muslim, kita tetap menjunjung tinggi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka ketika Allah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum ada darahnya, sebelum ada dagingnya, sebelum ada kulitnya, sebelum ada badannya, terlebih dahulu ada ruhnya, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak diampunkan dosa kita sebelum kita menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di awal doa, selepas kita berterima kasih kepada Allah, kita mengucapkan nama dia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengacara kita tadi mengawali acara, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kullu amrin zibalin, semua amal yang baik. Amal kita malam ini beramai-ramai datang ke Masjid Al-Kautsar. Satu langkah kita menghapus dosa, satu langkah kita menaikkan darjah. Mudah-mudahan dibalas kebaikan semuanya insyaAllah. Kalau ada jamaah ini yang sakit, diangkat Allah penyakitnya, disihatkan. Kalau ada yang dililit hutang piutang, dilepaskan daripada hutangnya. Oh, banyak juga orang Tawau yang berhutang. Kalau belum ada jodohnya, dijumpakan dengan orang baik-baik. Oh, pagi kuat lagi. Yang belum ada keturunan, diberikan anak yang soleh dan solehah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Ya Allah, jadikanlah Tawau ini negeri yang aman, negeri yang damai, terbuka pintu rezeki dari langit dan bumi insya Allah.
bi barakati, jangan lupa menyebut bi barakati, bi jahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Ingat baik-baik, Nabi Adam diampunkan Allah dosanya kerana menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan khatib naik ke atas mimbar hari Jumat, dia katakan rukun-rukun khutbah, alhamdulillah usikum wa nafsi bitaqallah ya ayyuhalladzina amanu taqullah Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Khutbahnya batal, maka jamaah mesti bagi tahu pada khatib. Apa kata jamaah? Wahai tuan khatib, wahai tuan imam, wahai tuan guru, wahai Ustaz Abdul Samad, engkau lupa menyebut rukun khutbah. Apa dia? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang ketiga, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi sallu alaihi wa sallimu taslima. Kita mengucapkan salam kepadanya, panjang umur, sehat badan. Kita insya Allah mengucapkan salam di hadapan maqam Nabi Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Safwatallah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Panjang umur, sehat badan, diizinkan Allah kita berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hadapannya, terus di hadapannya, tanpa ada jarak, di hadapannya, berhadap-hadapan langsung. Dalam sembahyang tadi kita katakan at-tahiyatul mubarakatut salawatut tayyibatu lillah, assalamu alaika. Padahal Nabi jauh dari Tawau ke kota Madinah 9.000 kilometer. Betul. Siapa yang tak percaya, hitung kira sendiri. Dari Tawau ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dari Malaysia sampai ke Saudi Arabia, melewati samudra, laut, sampai ke sana. Tapi kita dari Tawau seakan-akan kita berhadap-hadapan dengan dia. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ya Rasulullah, saksikanlah wahai para malaikat-malaikat, kiraman katibin, raqib atid, malaikat hafazah yang mencatat segala amal. Inilah cinta orang Tawau kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunjukkan gambar ini, saudara saya yang ada di luar, yang hanya menatap melalui monitor, yang tak nampak terus, yang menunggu dari petang hingga malam. Yang datang hanyalah seorang hamba yang fakir, seorang hamba yang tiada apa-apa, seorang hamba yang dhaif. Tapi kerana cinta orang Tawau, yang disampaikan Abdul Samad hanyalah hadis-hadis, yang disampaikannya hanyalah cinta kepada Rasulullah. Beginilah rupanya. Ini menjadi bukti semua kita malam ini insya Allah mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, ketika giginya patah, ketika pelipisnya berdarah, ketika terompah kayunya basah, sahabat datang meminta, ya Rasulullah, doakanlah laknat supaya mereka mati. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, dia belum masuk Islam, dia menyerang Nabi di Madinah Al-Munawwarah. Ketika itu mereka meminta,
likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi ada doa mustajab. Mintakan kepada Allah supaya mereka mati semuanya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lam ub'ats la'anan. Aku tidak diutus sebagai tukang laknat. Aku tidak akan memintakan laknat kepada Allah. Aku diutus rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Maka Nabi simpan doa itu. Dia biarkan giginya patah, dia biarkan pelipisnya berdarah, dia bersama dengan sahabat. Kenapa engkau tidak berdoa ya Rasulullah? Nabi-nabi yang lain berdoa, datang angin puting beliung, rata musuhnya dengan tanah. Nabi-nabi lain berdoa, dibukakan perut tanah, semuanya ditelan bumi. Kenapa engkau tidak berdoa? Nabi simpan doa itu syafaatan li ummati yaumal qiyamah. Dia sayang kepada kita. Dia sayang kepada kita. Walaupun jarak kita dengan dia 1445 tahun lamanya. Dia merindukan kita. Dia menyayangi kita. Apakah orang Tawau sayang kepada Nabi? Apakah orang Tawau cinta kepada Nabi? Apakah orang Tawau memperjuangkan agama syariat Nabi? Insya Allah. Jangan ragu lagi wahai Abdul Samad. Engkau malam ini sudah menengok, memandang dengan mata engkau, mengalami sendiri bagaimana cinta orang Tawau. Tawau malam ini jam sejauh mata memandang dari luar masjid sampai ke tangga masjid, sampai ke atas masjid. Apa yang engkau rasakan hari ini Abdul Samad? Satu kata yang saya rasakan. Apa dia? Panas. Berpanas-panas kita hari ini. Insya Allah bersejuk-sejuk kita nanti di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kamu akan datang ke telagaku, telaga Al-Kautsar. Inna a'tainakal Kautsar. Kamu akan minum di telaga itu. Kata Nabi, antum ashabi, kalian sahabatku. Nanti ada ikhwani. Siapa itu ya Rasulullah? Kami, bukan kamu. Antum ashabi, kamu sahabatku. Ada satu manusia, mereka itu ikhwani. Mereka tak pernah menengok aku, mereka tak pernah memandangku, mereka tak pernah berjumpa dengan aku, tapi mereka sayang dan cinta kepada aku. Mereka hidup di akhir zaman, banyak fitnah, banyak kekufuran, banyak kemunafikan. Mudah-mudahan yang disebut Nabi ikhwani itu kita yang ada di Tawau malam ini. Nahnu nahkumu bizzawahir. Kita menengok dengan zahirnya, dengan mata yang nampak saja. Batin tak ada yang tahu. Apa yang ada dalam hati Abdul Samad, apa yang ada dalam hati Tuan, apa yang ada dalam hati Puan. Datuk-datuk, daten-daten datang dari Kinabalu kemari. Mereka sibuk, mereka lapangkan waktunya, mereka datang kemari bukan kerana satu dan lain hal, kerana kecintaan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Almar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Saksikanlah ya Allah, saksikanlah ya Rasulullah kecintaan kami malam ini kepada engkau yang membuat kami berjalan jauh, yang membuat kami menempuh perjalanan yang panjang. Mudah-mudahan kecintaan kita ini berbalas nanti di padang mahsyar. Manakala semuanya berpeluh, ini yang kelima. Ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke lutut, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke pinggang, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke leher. Mereka datang kepada Nabi Adam. Wahai Adam, mintalah syafaat kepada Allah, kami sudah tak tahan. Kata Nabi Adam, saya malu menghadap Allah. Saya makan buah kuldi,
saya silap, saya khilaf. Mereka datang kepada Nabi Nuh, wahai Nabi Nuh, mintalah syafaat kepada Allah supaya segera diputuskan di mahkamah mahsyar yang penuh dengan keadilan. Kata Nabi Nuh, kami tak sanggup menghadap Allah, kami malu. Mereka datang kepada Nabi Musa, wahai Nabi Musa, mintalah kepada Allah, engkau kalimullah. Kata Nabi Musa, aku malu kepada Allah, banyak umatku yang kufur, banyak umatku yang ingkar. Mereka datang kepada Nabi Isa, wahai Nabi Isa, mintalah kepada Allah, engkau adalah Rasul utusan Allah. Kata Nabi Isa, aku malu menghadap kepada Allah. Last sekali mereka datang kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi. Kerana Nabi Muhammad lah maka keputusan di mahkamah padang mahsyar ditetapkan. Kerana Nabi Muhammad lah maka kita tidak lama menunggu berlama-lama di padang mahsyar. Kerana Nabi Muhammad lah maka diputuskan segera. Kita memang umat yang terakhir, badan kita kecil, amal kita sikit, umur kita pendek, tapi kita berbahagia kerana kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa ingin menjadi umat Nabi Muhammad, Nabi Isa ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Maka Allah izinkan saat Isra dan Mi'raj, Nabi salat di Baitul Maqdis, Nabi salat di Baitul Maqdis di Palestina. Saat itu Nabi Musa sebagai makmum, Nabi Ibrahim sebagai makmum, Nabi Isa sebagai makmum. Yang menjadi imamnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang Umar bin Khattab membawa lembaran Taurat. Nabi memanggil Umar, "Ta'al, mari kemari wahai Umar." Ada apa ya Rasulullah? Nabi mengkoyak-koyakkan Taurat. Apa kata Nabi? Lau kana Musa hayyan, seandainya Nabi Musa hidup, ma wasa'ahu illa ayat tabi'ani. Musa akan menjadi umatku, Musa akan mengikut aku. Kita dipilih Allah hidup di akhir zaman karena kita dicintai Allah, dicintai Rasulullah. Mudah-mudahan kita diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Yang keenam, kalau bukan karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada arasy, tidak ada langit, tidak ada bumi, tidak ada malaikat, tidak ada alam semesta. Semua ini wujud kerana Allah menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini semua adalah limpahan rahmat Allah yang turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang orang Yahudi, kami cinta kepada Allah. Datang orang Nasrani, kami cinta kepada Allah, tapi kami tidak memperakui Muhammad. Turun ayat, qul in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Siapa saja yang mengatakan asyhadu alla ilaha illallah masuk neraka kalau dia tidak menyandingkan dengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bila kita pandang ke atas, asyhadu alla ilaha illallah. Bila kita pandang ke kanan, wa asyhadu anna Muhammadan
Rasulullah. Mudah-mudahan jiran kita, kawan kita, sahabat kita yang belum bersyahadat, kerana menengok akhlak kita, karena melihat budi pekerti kita, karena melihat moral kita, karena melihat kebaikan kita, dilembutkan Allah hatinya. Amin. Allahumma hdi qaumi, ya Allah berikanlah hidayah kepada umatku, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mendapatkan kasih sayang Allah kerana tidak menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memuji Nabi Muhammad bukan kerana kakinya bengkak sembahyang malam. Allah memuji Nabi Muhammad bukan kerana keningnya hitam lama bersujud. Allah memuji Nabi Muhammad bukan kerana dia ke Makkah tawaf sa'i dan umrah, tapi Allah memujinya kerana apa? Wa innaka la'ala khuluqin azim, kerana akhlak. Maka tunjukkanlah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang berakhlak kepada kawan, biasa. Berakhlak kepada ibu bapa, biasa. Tapi berakhlak kepada orang lain, itulah yang luar biasa. Datang malaikat. Apa kata malaikat? Ketika mereka melempar Nabi, basah kakinya, basah terompahnya dengan darah. Datang malaikat Jibril alaihi salam. Ya Muhammad, kalau sampai darah di kakimu menetes ke tanah, aku ratakan Taif itu semuanya. Nabi menyapu tapak kakinya supaya darah itu tak sampai jatuh ke tanah, supaya jangan sampai turun laknat Allah. Padahal kakinya sedang berdarah. Nabi tidak disambut dengan tala'al badru alaina. Nabi tidak disambut dengan marhaban ya nural aini. Mereka lempar dengan batu, mereka lempar dengan kotoran unta, mereka lempar kakinya berdarah. Dia sapu darah itu supaya jangan sampai jatuh ke tanah. Datang malakul jibal, malaikat yang menjaga segala gunung, segala bukit di atas dunia. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan mana gunung yang paling besar. Ada dua, satu Jabal Qu'aiqian, satu Jabal Abi Qubais. Tunjukkan, aku akan cabut, aku timpakan kepada orang Taif, rata mereka semua dengan tanah. Apa doa Nabi? Asallah an yukhrija min aslabihim man ya'budullah wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi orang Taif yang sudah melempar, yang sudah mencaci, yang sudah mengolok-olok, yang sudah menyebabkan kaki ini berdarah. Anaknya tak salah, bapaknya salah, keturunannya tak salah, ibunya salah, anak cucunya tak salah. Keluarkan dari tulang sulbi mereka anak cucu yang bersyahadat. Hari ini apa yang terjadi? Taif 100% bersyahadat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Andaikan Abdul Samad yang ditawarkan oleh malaikat, hai Abdul Samad, tunjukkan mana bukit yang paling besar, aku timpakan mereka. Saya akan tunjukkan bukit ini, bukit ini, bukit ini. Cepatlah timpakan pada mereka. Wahai Abdul Samad, kalau sampai darah menetes ke tanah, kuratakan mereka semua. Terus saya pijakkan kaki saya ke tanah, ratakanlah mereka. Jauh kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesabaran kita jauh, akhlak kita jauh, budi pekerti kita jauh, sopan santun kita jauh. Yang dekat mudah-mudahan kecintaan kita kepada Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina. Kenapa Ustaz Abdul Samad mengatakan Syafi'ina? Kerana dialah pemberi syafaat kita. Kenapa Ustaz Abdul Samad mengatakan Sayyidina? Kerana dia mengatakan ana sayyidu waladi Adam, aku pemimpin semua anak keturunan Adam. Kenapa Ustaz Samad katakan Maulana? Sebab dia yang mengatakan
man kuntu maulahu, siapa yang menjadikan aku sebagai pemimpinnya. Kenapa Ustaz katakan dia sebagai qurrati a'yunina, sejuk dipandang mata, sedangkan anak dan istri kita katakan sejuk dipandang mata. Ada yang lebih mulia, yang lebih kita cinta daripada anak kita, lebih kita cinta daripada istri kita, lebih puan cinta daripada suami. Dialah yang sejuk di pandangan kita. Mata ini banyak dosa, tak sanggup untuk menengoknya. Tangan ini banyak salah, tak layak bersalaman dengannya. Tapi kita yang banyak silap salah malam ini, mudah-mudahan Allah ampunkan semua silap salah kita. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a atfatayyaji ratal alami, ya uhailal jodi wal karami. Yang ketujuh adalah semua kita yang hadir ini, sebanyak apapun amalnya, sebanyak apapun tahajudnya, sebanyak apapun khatam Qur'annya, sebanyak apapun masjid yang dia bina, tidak akan masuk surga kalau bukan karena syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang paling dekat dengan dia? Siapa yang paling banyak dapat syafaatnya? Siapa yang paling awal masuk surga? Siapa yang berjalan di belakangnya? Perbanyaklah salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada yang bersalawat dilafazkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada yang bersalawat dilantunkan dengan suara yang merdu. Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, antal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ada yang berselawat tidak bersuara, tidak berirama, tidak berbunyi, itu juga diperakui sebagai selawat. Selawat dalam hati, Allahumma sholli alaihi, itu juga diperakui. Yang berselawat bersuara, baik. Yang berselawat dengan irama, baik. Jangan berkelahi karena selawat, karena Allah tak suka. Rasulullah benci melihat orang yang bertengkar, berjidal. Wajah Nabi merah. Apa kata Nabi? Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Memanglah manusia suka berkelahi, suka bersumpah serapah, suka bertengkar. La tanaza'u, jangan berkelahi. Fatafshalu, kamu akan gagal. Wa tadhhaba rihukum, kamu akan kehilangan semangat. Mudah-mudahan dengan tazkirah malam ini
kita di Tawau semakin berkasih sayang insya Allah. Apakah orang Tawau cinta kepada Nabi? Apakah orang Tawau sayang kepada Nabi? Apakah orang Tawau kasih kepada Nabi? Mana buktinya? Yang pertama, tanda cinta, banyak-banyak bersolawat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Memperbanyak solawat. Yang sedang mengandung hamil, banyak-banyak bersolawat supaya hatinya tenang. Yang belum ada dapat jodoh, banyak-banyak bersolawat supaya dijumpakan dengan istri yang solihah. Yang hatinya susah, yang hatinya sempit, yang urusannya belum tercapai, banyak-banyak bersodakoh, banyak bersolawat dengan mengucapkan solawat. Solawat ada yang diajarkan Nabi, tapi solawat ada yang diajarkan ulama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Imam Syafi'i membuat satu salawat di dalam kitab Ar-Risalah, kitab usul fiqih, yang salawat itu biasa kita baca dalam Jumat. Kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Seorang ulama bermimpi melihat Imam Syafi'i duduk di atas kerusi yang terbuat dari emas, bertahtakan berlian. Di belakangnya para malaikat mengiring. Ulama bertanya, wahai Imam Syafi'i, apa amalan engkau? Apa ibadah engkau? Kata Imam Syafi'i, barakat solawatku dalam kitab Risalah. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Seorang laki-laki lumpuh terduduk di atas kerusi. Dia tak boleh berjalan, dia tak boleh bekerja, dia hanya duduk saja, tapi tangannya masih boleh menulis. Di tengah malam dia menulis salawat. Dia tulis bait demi bait, sebaris dua baris, sampai akhirnya salawat itu selesai. Dia tidak bagi nama apa tajuk salawat itu, sampai akhirnya dia tertidur. Dalam tidurnya datang Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam memakaikan kain burdah. Kain itu disebut dengan burdah yang ditutupkan ke badannya. Bila dia terjaga, dia sehat dari lumpuhnya, dia sehat dari penyakitnya, maka dia beri nama salawat itu dengan salawat burdah. Yang menulis itu adalah Imam Al-Busiri, makamnya di Alexandria, Al-Iskandaria. Itulah yang tadi kita lantunkan. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maka perbanyak berselawat. Aku cinta kepada Nabi, saya sayang kepada Nabi. Apa bukti cinta kepada Nabi? Banyak mendengarkan salawat. Yang selama ini mendengarkan lagu-lagu maksiat, melalaikan dari Allah, mudah-mudahan selepas malam ini menengok orang ramai, menyaksikan cinta orang Tawau, berubahlah esok pagi yang dia dengarkan semuanya salawat, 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 insya Allah. Amin.
tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajabash syukru alaina mada'a lillahi da ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil amril muta' ji'ta syarraftal madina marhaban ya khairada. Itulah sedapnya kalau kita berselawat ramai-ramai, yang tak hafaz tak ada yang tahu. Nah, sebab yang di luar sana ada menita, ada drone, saudara saya, sahabat saya yang ada di Padang, yang ada di jalan, yang ada di kereta, walaupun kalian jauh, tapi sesungguhnya boleh jadi kalian lebih ikhlas, hati kalian lebih bersih. Boleh jadi Abdul Samad masuk surga karena cinta kalian. Malam ini nampaknya yang membagi tazkirah Abdul Samad, yang dialu-alukan, yang disambut, yang dimuliakan Abdul Samad. Tapi cinta dalam hati, mungkin saudara saya yang ada di tangga, saudara saya yang duduk di atas rumput, cinta dia lebih besar daripada cinta Abdul Samad kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul? Oh, betul pula kata jamaah. Apa tanda bukti cinta kita kepada Nabi? Yang pertama, banyak salawat. Yang kedua, jaga pusaka Nabi. Nabi tak ada tinggalkan harta warisan. Nahnu ma'asyirul anbiya la nurisu. Kami nabi-nabi tak meninggalkan harta warisan. Mana ada harta pusaka Nabi? Pusaka Nabi adalah Masjid Al-Kautsar. Siap menjaga pusaka Nabi? Siap menjaga warisan Nabi? Ustaz Abdul Samad, jangan ajak orang tawau untuk sembahyang berjamaah. Kenapa? Engkau sendiri sudah menengok bagaimana orang tawau. Saya tanya tadi, masjid yang paling besar di Tawau itu masjid apa? Masjid Al-Kautsar, masjid ketiga terbesar di Malaysia. Allahu Akbar. Berapa isi Masjid Al-Kautsar? Masjid Al-Kautsar isinya atas, bawah, atas sekali 15.000. Berarti kalau tambah yang ada di Padang, yang ada di Laman, yang ada di jalan, mungkin malam ini 30.000 orang. Lebih lagi. Allahu Akbar. Macam semut hitam. Semuanya berkumpul. Semuanya. Ada juga budak kecil main-main itu. Budak kecil yang dibawa. Ini akan menjadi pencinta-pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibarakati nabiyina Muhammad, bijahi nabiyika Muhammad, bibarakati nabiyina Muhammad. Jadikanlah semua anak-anak belia kami terpelihara dari maksiat dan dosa, ya Allah. Jadikan mereka sebagai tentera-tentera mujahid fi sabilillah yang akan menolong agama Allah di akhir zaman ini, insya Allah. Kalau ada orang yang mengatakan umat Nabi Muhammad lemah, umat Nabi Muhammad payah, umat Nabi Muhammad susah, umat Nabi Muhammad meninggalkan masjid, kalian belum datang ke Tawau. Datang ke Tawau, tengoklah bagaimana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau betul cinta kepada Nabi Muhammad, jaga salat berjamaah. Siap salat berjamaah? Kita tengok esok subuh. Kalau masjid kita lebih ramai daripada biasa, berarti tazkirah malam ini sukses. Sukses tazkirah, tablik akbar, tawau berselawat, bukan kerana gambar yang besar, bukan kerana orang yang banyak, tapi kita tengok makin banyaklah hendaknya yang memakmurkan masjid, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sab'atun yuzilluhumullah, 7 golongan yang akan dapatkan naungan Allah, yang akan dapatkan atap, yang akan dapatkan bernaung
tiada kena panas terik mahsyar. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya tergantung di masjid. Badannya di office, badannya di pasar, badannya di tempat kerja, badannya di kebun kelapa sawit. Tapi kalau sudah mendengar suara azan, hayya 'alas shalah, dia segera ke masjid. Amin. Tapi ada juga orang, hayya 'alas shalah, apa kata dia jawab? Awak duluan lah. Ya Allah, yang belum sembahyang, bukakan hatinya untuk sembahyang ya Allah. Alhamdulillah, suami saya tak sembahyang, Ustaz Abdul Samad. Tapi selepas dia mendengar tazkirah Ustaz, suami saya sekarang dah sembahyang Ustaz, alhamdulillah. Sembahyang apa puan? Sembahyang Jumat. Oke lah, tapi selepas ini dia akan sembahyang berjamaah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ya Allah, bukakan pintu hati orang yang belum sembahyang. Ya Allah, bukakan pintu hati orang yang belum bersujud. Ya Allah, berikan hidayah kepada saudara kami ya Allah. Doa lebih 40 orang, doa lebih 400 orang, doa lebih 4.000 orang, doa lebih 40.000 orang. Insya Allah mengetuk pintu-pintu langit dibawa oleh malaikat. Mustajablah hendaknya doa kita malam ini insya Allah. Apa tanda cinta kepada Nabi? Banyak bersolawat. Apa tanda cinta kepada Nabi? Jaga pusaka Nabi. Apa tanda cinta kepada Nabi? Membaca Al-Quran. Rubbatalil Quran. Betapa banyak orang yang membaca Al-Quran. Wal Quranu yal'anuh. Baca Quran tapi dilaknat Quran. Baca Quran tapi dikutuk Quran. Baca Quran tapi tak mendapatkan syafaat Quran. Siapa itu? Orang yang salah membaca Al-Quran. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak pernah salah baca Quran. Kenapa? Karena saya tak pernah baca Quran. Semalam manakala saya disandakan, ada seseorang yang memberi saya buku. Judulnya, tajuknya Tajwid Express. Selama ini saya tahu Trend Express. Rupanya ada Tajwid Express, bergambar, berwarna, ada kala, idgham, ikhfa, gunnah, qalqalah, bila gunnah, tipis tapi kita boleh faham. Ditulis oleh seseorang alumni dari Al-Azhar Kahira, namanya Al-Mukarram, Ustaz Haras Baco. Saya tengok wajahnya, oh rupanya dia adalah sahabat kami, guru kami. Dia dulu senior kami masa di Al-Azhar. Mudah-mudahan buku kitab Tajwid Express ini boleh anak-anak kita membacanya insya Allah. Amin. Tidak ada alasan, itu dia kitabnya. Tidak ada alasan orang sandakan, orang tawau yang tidak boleh membaca Quran. Kenapa tak baca Quran? Karena tak ada guru mengaji. Kenapa tak baca Quran? Tidak ada tajwid. Kenapa tak baca Quran?